Niki message 250 ndagushimiye wowe wahisemo kubana natwe muri aka kanya ngiye kukugezaho amazina 100 ni amazina meza cyane wakwita umwana w'umukobwa. Aya mazina atangizwa n'inyuguti ya B cyangwa se B. Aya mazina rero ni meza, ndakurarikira kugumana natwe kugeza video itangiye kugeza irangiye. Gusabe gukanda subscribe nimba ari ubwa mbere ugeze kuri YouTube channel yacu, urakanda subscribe ukore no kukazogera. Izina rya mbere ni izina Beatrice, ni izina ryitwa umwana w'umukobwa, rikaba rikomoka mu Kilatini, rikaba risobanura uzana ibyishimo n'umugisha cyangwa se uzana umunezero. Izina rya kabiri ni izina ryitwa Bianca, ni izina rituruka mu Butaliyani. Iri zina kandi Bianca ni izina wakwita umwana w'umukobwa, rikaba risobanura umweru. Irya gatatu ni Billy, Billy ni izina rikomoka ku Cyongereza, rikaba rifite ibisobanuro kurinda byimazeyo. Izina rya kane ni Bert, iri zina Bert rikaba riva ku Cyongereza, rikaba risobanura byishimo cyangwa se utagira impungenge. Izina rya gatanu ni Bonnie, izina rifite inkomoko muri Ekose, rikaba risobanura mwiza wishimye. Izina rya gatandatu ni Bridget, Bridget rero ni izina risobanura imbaraga cyangwa se izishyizwe hejuru. Izina rya karindwi ni B, iyi B ni izina riva kuri Beatrice. Iri zina B rya Beatrice risobanura uzana umunezero. Izina rya munani ni izina Blake, ni izina riva ku Cyongereza, rikaba risobanura umusatsi mwiza cyangwa umwijima. Izina rya cyenda ni Bryn, iri zina risobanura umusozi. Irya munani ni Belle, Belle rero ni izina ryiza cyane, rikaba rituruka ku izina Isabella, rikaba kandi rifite inkomoko mu Gifaransa. Belle rikaba risobanura mwiza. Izina rya 11 ni izina ryitwa Bella, ushobora kwita umwana wawe Belle cyangwa ugahitamo Bella, byose ni kimwe. Iri zina nyine riva kuri Isabelle, ariko ryo Bella rituruka mu Butaliyani. Mu Gifaransa ni Belle, mu Gitaliyani bakavuga Bella, iri zina rigasobanura mwiza. Izina rya 12 ni izina ryiza cyane ryitwa Brielle, rifite inkomoko mu Gifaransa, rikaba risobanura aho bahiga cyangwa se bahigira. Izina rya 13 ni Betty, iri Betty riva ku izina Elizabeth, rikaba risobanura gusezerana ku Mana. Izina rya 14 ni Block, iri zina riva ku Cyongereza, rikaba risobanura umugezi muto. Irya 15 ni Barbara, rifite inkomoko y'Ikilatini, rikaba risobanura umunyamahanga. Izina rya 16 ni Brony cyangwa se Brony, rikaba iri zina riva ku ndabyo, rikaba risobanura gukomera. Izina rya 17 ni izina ryiza cyane, izina ryitwa Blue, iri zina rikaba rifite inkomoko y'ibara, ni ukuvuga ngo riva ku bara, birumvikana risobanura ubururu mu Kinyarwanda. Iri zina Blue ni akazina keza cyane. Izina rya 18 ni izina Bernadette, rifite inkomoko mu Kidage cyangwa se mu Budage. Iri zina Bernadette rikaba risobanura ubutwari cyangwa se ubu butwari buva ku gasimba kitwa Bear cyangwa se idubu. Izina rya 19 ni izina Bethany, iri zina Bethany rero ni izina ryiza cyane riboneka no muri Bibiliya, riva ku Giheburayo, iri zina rikaba risobanura inzu y'imitini. Izina rya 20 ni izina Bronte, iri zina rifite inkomoko mu Kigereki, rikaba risobanura inkuba. Irindi naguhitiyemo ryitwa Banti, iri zina rero rikaba riva ku Cyongereza no ku Giscottish, rikaba risobanura umwana w'intama. Irindi zina ni B, iri zina B riva n'ubundi kuri Beatrice, iri zina rikaba risobanura uzana umunezero. Izina rya 23 ni izina Brianna, rikaba ari izina ryitwa umwana w'umukobwa cyangwa se ni izina ry'igitsina gore rifitanye isano n'izina ry'igitsina gabo ryitwa Brian. Brian, irindi ni Brianna. Ibisobanuro iri zina Brianna risobanura komera cyangwa se ingeso nziza, ubundi busobanuro ni wubahwa. Umuntu witwa Brianna rero ni umuntu ufite ingeso nziza, cyangwa se umubyeyi aba yifuriza uwo mwana kugira ingeso nziza, kubahwa ndetse no gukomera. Izina rero rya 24 ni Bambi, iri zina riva ku izina Bambina, rikaba rituruka mu Butaliyani. Iri zina rifite ubusobanuro umwana
cyangwa se umwana w'umukobwa. Irindi zina rya 25 ni Brine, iri zina rikaba risobanura umusozi, irindi ni Bri rituruka muri Irlande, rikaba risobanura imbaraga cyangwa se zishyizwe hejuru. Izina rya 27 ni Blanche, iri zina riva ku gifaransa rikaba risobanura umweru. Irindi zina ni Blossom cyangwa se Blossom, iri zina risobanura indabyo, rifite inkomoko ku cyongereza rikaba risobanura kurabya. Irindi zina rya 29 ni Brigid, rituruka muri Irlande risobanura imbaraga cyangwa se zishyizwe hejuru. Irindi zina rya 30 ni Betty, iri zina rikomoka ku izina Elizabeth, ibi bisobanura gusezerana ku Mana. Izina rya 31 ni izina rikunzwe cyane mu bihugu bimwe na bimwe, ni izina ry'akazi risobanura kubahiriza amategeko cyangwa se umuhesha w'inkiko, iri zina ni Belay. Izina rya 32 ni izina Bluebell. Bluebell rero wise umwana wa kazina Blue undi ukamwita Bluebell. Bluebell ni izina ry'indabyo riva ku izina ry'icyongereza, iri zina rikaba risobanura inzogera y'ubururu. Izina rya 33 ni izina Bluekern, ni izina rituruka mu Buholandi rikaba risobanura igishanga. Izina rya 34 ni izina ryiza cyane ryitwa Bellamy, rifite inkomoko muri Irlande rikaba riboneka kandi mu gifaransa. Iri zina rikaba risobanura inshuti nziza. Bellamy ni akazina keza bakita umwana w'umukobwa cyangwa se umwana w'umuhungu, hose karakoreshwa. Izina rindi ni Blown, rifite inkomoko muri Welsh, rikaba risobanura ibere ryera. Irindi zina ni izina rya 36 nyine, ni izina Brenna, rikaba risobanura ukomoka ku kibabaje cyangwa se ukomoka kubabaje. Irindi zina ni Bijou. Bijou ni akazina keza cyane gaturuka ku gifaransa, aka kazina ka Bijou kakaba gasobanura umutako. Bijou rero ushaka nimba ukunda imitako cyangwa ushaka kwita umwana wawe Bijou, ni akazina keza. Akandi kazina keza kitwa Bernice, ni izina rikomoka ku kigereki rikaba risobanura uzana intsinzi. Izina rya 39 ni Brittany, iri zina rikomoka ku cyongereza, hari akarere k'Ubufaransa kitwa Bretagne, iri zina risobanura kuva mu Bwongereza cyangwa se uturuka mu Bwongereza. Izina rya 40 ni Briella, iri zina riva kuri Gabriella, ni izina ryiza cyane. Iri zina rero rikaba risobanura Imana n'imbaraga zanjye. Irindi zina ni Beverly, iri zina Beverly ni izina rituruka ku cyongereza rikaba risobanura umuturage wo hafi y'umugezi wa Bever. Izina rya 42 ni Bank cyangwa se Banks, iri zina ni izina ry'icyongereza risobanura umuntu utuye ku musozi cyangwa se ku nkombe z'umugezi. Irindi zina ni Belinda, aka kazina karamenyerewe ariko ni keza cyane. Belinda ni izina ry'icyesipanyoli, nanone riboneka mu Kidage, iri zina rikaba risobanura mwiza. Akazina keza nanone tuvuye kuri Belinda ni akazina kitwa Brenda, ni akazina kava muri Ekose cyangwa se mu Kinyekose. Aka kazina Brenda gasobanura icyuma cy'inkota. Icyuma cy'inkota rero Brenda ni izina ryiza cyane. Belladonna ni irindi zina ryiza riva mu Gitaliyani risobanura umudamu mwiza. Izina rindi ni izina Brianna ariko ritandukanye n'ibyo twabonye kare. Brianna risobanura komera, ingeso nziza, icyubahiro. Izina rya 46 ni Brianna, risobanura komera, ingeso nziza n'icyubahiro. Izina rindi ni Bessie, risobanura gusezerana ku Mana, riva ku izina Elizabeth. Irindi zina ni Blandi, risobanura vino itwika, riva ku Kidage. Irindi zina ni Brisa, risobanura umuyaga, rikaba rifite inkomoko mu Cyesipanyoli. Irindi zina ni Buella. Buella rero ni izina ry'igiheburayo risobanura washakanye cyangwa se uwashatse, wimariye muri make. Nkwibutse ko uri kumwe na Key Message 250 kuri YouTube channel yacu. Nimba utarakanda subscribe bikore, twandikire no muri comment, ni by'igiciro cyane, murakoze. Tugeze ku izina rya 51, izina Bo risobanura kubaho. Irindi zina ni Bevin, riva ku kigereki rikaba risobanura umudamu mwiza cyangwa se umudamu wera. Irindi zina ni Buttercup, iri zina risobanura indabyo zo mu gasozi, rikaba rikomoka ku rurimi rw'icyongereza. Irindi zina ni Batisheba. Batisheba ni izina ry'igiheburayo risobanura umukobwa w'indahiro. Irindi zina ni Bia. Bia rero
ni izina ry'igigereki ariko riboneka no mu giportugal n'ikiromani, rikaba risobanura imbaraga, umugisha cyangwa umweru. Irindi zina ni Berenice, ni izina ry'ikigereki risobanura uzana intsinzi. Nimba ubona umwana wazakuzanira intsinzi rero aka kazina ni keza Berenice. Irindi zina ni Brigitte, ni izina rimenyerewe, ni izina ry'igifaransa risobanura imbaraga cyangwa se izishyizwe hejuru. Irindi zina ni Bettina, ni izina rivaho nanone kuri Elizabeth. Iri zina Bettina ni akazina keza cyane, kakaba gasobanura Imana ni indahiro yanjye. Irindi zina ni Berta, riva ku Kidage. Iri zina rifite ubusobanuro bubiri, ndetse hari n'aho ushobora gusanga hari ubundi busobanuro, ariko ubwo twabashije kubona ni ubusobanuro busobanura umucyo cyangwa se icyubahiro, Berta. Irindi zina ni Brene, riva muri Ireland. Iri zina rikaba risobanura ubunebwe cyangwa se inguni. Kera ababyeyi bitaga amazina bitewe n'ibiriho, ntekereza ko hari uwaryita umwana we Brain, ubunebwe cyangwa inguni. Irindi zina ni izina rya 61 rikaba ryitwa Beta. Iri zina Beta rikaba risobanura umugisha, riboneka mu Giswede, mu Kidage, mu Gitaliyani no mu Kilatini bararikoresha umugisha. Irindi zina ni Beteli, ni izina ry'igiheburayo. Iri zina riboneka mu giheburayo rikaba risobanura inzu y'Imana, Beteli. Irindi zina ni Behat, iri zina rero riva kuri Beatrice. Iri zina Behat ni izina ry'irinyafurika rituruka kuri Beatrice nk'uko mbikubwiye, rikaba risobanura umugisha cyangwa se uzana umunezero. Irindi zina rya 64 ni izina Brita, izina ryiza cyane Brita, rikaba rifite inkomoko muri Scandinavia, rikaba risobanura imbaraga cyangwa se zishyizwe hejuru. Irindi zina ni Bina, iri zina Bina riva kuri Sabina, rikaba riboneka mu giheburayo. Iri zina risobanura inzuki cyangwa se gusobanukirwa, Bina. Irindi zina ni Beka, rituruka kuri Rebeka cyangwa se Rebeka. Iri zina rikaba risobanura umugaragu w'Imana. Irindi zina ni Blanca, ni izina ry'icyesipanyoli risobanura umweru. Irindi ni Berti, riva ku Kidage risobanura umucyo. Bluma, Bluma risobanura indabyo, naho Bodica, kazina keza Bodica, Bodica. Aka kazina ndagakunze cyane, ndumva ari keza, gasobanura intsinzi, Bodica. Irindi zina ni Bronya, iri zina riboneka mu Giporonye rikaba risobanura kurinda. Irindi zina ni Bodi, rituruka cyangwa se riva ku Gisankriti. Iri zina rikaba risobanura gukanguka cyangwa se kumurikirwa. Irindi zina ni Beauty. Beauty ni akazina keza cyane gasobanura igikundiro. Beauty riboneka cyangwa se riva ku ijambo ry'icyongereza beauty. Nimba umwana wawe ubona afite igikundiro nka mama we cyangwa se nk'ababyeyi be, cyangwa se ukaba nawe, baravuga ngo izina ni ryo muntu, uyu mwana wawe wamwita Beauty. Irindi zina ni Beck, iri zina riva kuri Rebecca, rituruka kandi ku cyongereza rikaba risobanura umuntu utuye hafi y'umugezi muto. Irindi zina ni Bora. Bora ni akazina kamenyerewe ariko kava burya ku izina ryitwa Barbara. Iri zina Bora rikaba rifite ubusobanuro urubura. Irindi zina ni Berine, riva ku Gifaransa risobanura Imana. Irindi zina ni Bertile, naryo riboneka mu Gifaransa Bertile, rikaba rero risobanura intwari cyangwa inkumi nziza. Irindi zina ni Bibiana. Bibiana rero riva ku Kilatini rikaba risobanura ubuzima. Irindi zina ni Betsabe, iri zina riva ku Cyesipanyoli, ku Gitaliyani, ku Gihongiriya no ku Giporonye rikaba risobanura umukobwa w'indahiro. Irindi zina ni Bayeri, riva cyangwa se riva kuri Bayer. Irindi zina ni izina rya 80. Mbere ko tuvuga izina rya 80, nkwibutse gukanda subscribe, nkwibutse kandi kutwandikira muri comment, nkwibutse kandi kuza gukanda like nimba iyi video wayikunze. Iyi Bayer rero cyangwa se Bayer ni izina riva ku izina ryitwa Beret. Beret, hari abakinnyi b'amafilime bitwa ba Beret, niho narimenyeye ariko nongeye kurisanga muri ubu busobanuro. Beret rikaba risobanura kubahiriza amategeko cyangwa se umuhesha w'inkiko. Hari Berina, rituruka mu Giturukiya, iri zina rikaba risobanura kugaragara k'ukwezi ku kiyaga. Irindi zina ni Benazir. Benazir ni akazina keza, aka kazina kaboneka mu Kinyapakisitani,
Nyapakistan, Benazir. Iri zina Benazir risobanura urungano cyangwa se ntagereranywa cyangwa se rwihariye. Izina rya 83 ni izina Brio, rifite inkomoko mu Gitaliyani risobanura gikundiro. Irindi zina ni Bernardine. Bernardine ni izina rituruka ku Kidage risobanura ubutwari. Irindi ni Belize, rikaba risobanura amazi y'ibyondo. Irindi zina ni Briga. Briga rituruka kuri Scottish rikaba risobanura mwiza. Irindi ni Benedicto riva ku Gitaliyani risobanura umugisha. Irindi ni Benita riva ku Gitaliyani risobanura naryo umugisha. Irindi ni Baila, akazina keza Baila gaturuka ku Cyespanyoli. Iri zina rikaba risobanura imbyino. Hari akandi kazina kitwa Bella cyangwa Bella, akazina kitwa Bella gasobanura umweru. Irindi zina ni Basilia. Uramutse ufite abana babiri b'impanga cyangwa se babiri wifuza kujyanisha amazina, umwe ukamwita Basili, izina ry'umuhungu Basili, ariko umukobwa ukamwita Basilia, ni izina ryiza cyane. Basilia ni izina risobanura umwamikazi cyangwa se ubwami kuko rikomoka ibwami. Iri zina Basilia ni izina ryiza rikomoka nanone kandi ku Kigereki. Ndiguhitiyemo nimba uri gushaka izina wakwita umwana wawe Basilia. Iri zina Brianna risobanura umusozi. Irindi zina ni Benilde risobanura byiza, riva ku Gifaransa. Irindi zina ni Beni, rikomoka ku Cyongereza, riva kuri Elizabeth, rikaba risobanura gusezerana ku Mana. Irindi ni Bonibel, ni izina ry'Icyongereza risobanura umunezero mwiza. Irindi ni Baldwin. Baldwin ni izina ryiza ry'Ikidage rikaba risobanura inshuti y'intwari. Irindi zina ni Brave. Brave ni akazina keza cyane gaturuka ku Cyongereza. Iri zina Brave rikaba risobanura uwerekana ubutwari. Irindi zina ni Beren, ni Icyespanyoli. Iri zina rifite ubusobanuro Bethlehem. Izina ni Baya. Izina Baya rituruka muri Mongolia rikaba risobanura umunezero. Izina rya nyuma ushobora kwibaza ngo ni irihe? Ni izina ryiza cyane. We wadukunze kanda like, we wadukunze kora subscribe, dushyigikire. Izina Blessing niryo zina rya nyuma. Ni ijambo rero ry'Icyongereza Blessing, ni izina risobanura ubuntu bw'Imana n'uburinzi bwayo. We wabanye natwe kuva ku munota wa mbere kugeza ku munota wa nyuma, twifurije ubuntu bw'Imana n'uburinzi bwayo. Blessing, be blessed. Turi kumwe rero, naho amazina yacu arangiriye. Wari kumwe nanjye Umulisa. Bye bye.